סאו, אונז האלט מיר דף פ' עמוד א'. זעמיר צוויי בלאט אונטערשטעליג. דארף זיך צויאגן. שיעור איז לעילוי נשמת די איראני פרעזידענט. אנגעקומען ווי געדארפט אנקומען, קיין נזק ולא חשוב. זאגט די הייליגע משנה. הסוחר את הפרה לחרש ב. ניין, זיי האבן שוין געזען די משנה, די צווייטע משנה. די צווייטע משנה אויף דף פ' עמוד א', הסוחר את החמורה להביא עליה חיטים, והביא עליה שעורים, חייב. תבואה והביא עליה תבן, חייב. פארוואס? מפני שהנפח קשה כמשא. so, איינער האט געדינגען א חמור, ער וויל טראגן אויף דעם א פונט חיטים. so יעדער ווייסט אז ס'איז דא א גרויסע חילוק, what weighs more? A pound of feathers or a pound of rocks? נו וואס איז די תירוץ? אה, דאס האסטו געמיינט די תירוץ, די תירוץ איז א pound of rocks וועגט מער. דאס שטייט דא אין די משנה. גראדע ניין פארקערט. אין די משנה שטייט, יא גערעכט. אין די משנה שטייט אז א pound of feathers וועגט מער. פארוואס? מפני שהנפח קשה. volume איז אויך א weight. meaning volume איז אזוי שווער ווי weight. so דו ביסט גערעכט, דו האסט גענומען א pound פאר א pound. דו האסט גענומען א pound חיטים און א pound שעורים. no problem, אבער די פראבלעם איז אז דו האסט נישט אריינגערעכנט אז שעורים איז סאך לייטער ווי חיטים, און וועגן דעם א pound שעורים האט סאך מער volume ווי חיטים, און דאס איז אויך קשה כמשא. און די זעלבע זאך איז מיט תבואה און קטניות, היי, און תבואה און און קש, תבן, תבן איז איז straw, straw וועגט סאך מער פארשטייט זיך ווי תבואה, ווייל תבואה האט נאך אויף דעם די זאכן, און תבן נישט. איז די זעלבע זאך, איינער געזאגט ער גייט נעמען א פונט חיטים, א פונט חיטים קען זיין א גרויסע bag, דאס הייסט א פונט תבן וועט זיין א ריזיגע ריזיגע bundles תבן, און הנפח קשה כמשא, מ'גייט זען א מחלוקת אביי ורבא וועגן דעם באלד. להביא לתך חיטין והביא לתך שעורים, בסדר דעמאלטס איז ער פטור, אויב ס'איז די זעלבע volume איז דעמאלטס ביסטו פטור, ווייל דעמאלטס איז פארקערט, דעמאלטס האסטו נאר אויפגעטון, האסט אים, ער נעמט ווייניגער weight אין די זעלבע volume. הא? ס'איז volume, יא. יעצט, און מוסיף על משאו חייב. אויב איינער add אויף א משא איז ער חייב, כמה יוסיף על משאו ויהא חייב, so יעדע זאך האט זיך זיין capacity, אויב נעמט ער מער ווי די capacity איז ער חייב. איז וויפיל? אפילו איין straw that broke the camel's back, יא, אויף וואס ביסטו חייב? ס'איז זיכער אז ביסט נישט חייב נאר אויף יענע די לעצטע, איז וואס ביסטו יא חייב? איז סומכוס אומר בשם ר' מאיר סאה לגמל שלשה קבין לחמור. so ס'קומט אויס בעצם א דרייסיגסטל, דאס איז דאס איז בעצם די measurement, די measurement איז אז אויב מ'לייגט צו א דרייסיגסטל פון זיין capacity בכלל, יא דאס איז זיכער אז אויב איינער האט א געוויסע capacity און לייגסט אים צו נאך א משהו איז בסדר, לא ניתנה תורה למלאכי השרת, איז מען נישט responsible אויף א משהו, וויפיל איז מען responsible? אויף א סאה לגמל און א שלשה קבין לחמור, וואס דאס איז איינס פון דרייסיג פון זיין capacity. איתמר א מחלוקת אביי ורבא, זאג פשוט אויסווענדיג ס'איז גרינגער צו פארשטיין, די מחלוקת אביי ורבא איז, וואס איז פשט אין אונזער משנה? אונז האבן געלערנט די משנה אזוי ווי רבא, אז דו האסט דו האסט דיך אויסגענומען צו נעמען א פונט חיטים, דו האסט גענומען א פונט שעורים, די פראבלעם פארוואס דו ביסט חייב איז ווייל חוץ פון א פונט, וואס דאס איז okay, זיי האבן נישט קיין פראבלעם מיט די פונט, איך איך האב איינגענומען פאר פאר א פונט, אבער חוץ פון די פונט האסטו צוגעלייגט volume, so אונז האבן זיך אויסגענומען איין זאך און דאס האסטו געטון, ווייל די פונט האסטו גענומען, so א פונט חיטים האט מען זיך אויסגענומען, און האסט געברענגט א פונט שעורים, so מצד די weight האסטו maximized דאס וואס דו קענסט ברענגן, און חוץ פון דעם האסטו צוגעלייגט עפעס א ריזיגע amount פון volume, וואס דאס האט מען נישט אויסגערעכנט. דאס זאגט רבא אז מ'איז חייב, דאס איז רבא. אביי זאגט ניין, דאס איז נישט די ווארט, אביי זאגט אזוי ווי מ'טאר נישט צולייגן אין weight, טאר מען נישט צולייגן אין volume. איז אפילו דו האסט נישט maximized די weight, אויב דו האסט געברענגט מער פון די פון volume ווי דו מעגסט, איז דאס דאס אליין איז א פראבלעם. כלומר, אפילו אויב דו האסט מרבה געווען אין volume, איז עס נאכאלץ ווייניגער ווי די weight, וועט אביי האלטן ביסט חייב. so לאמיר זאגן אז דו האסט געברענגט eighty five percent שעורים פון חיטים, וואס דאס איז שוין סאך מער volume פון די חיטים, אבער ס'איז נישט די זעלבע amount פון weight, וועט אביי האלטן ביסט חייב, רבא וועט האלטן ביסט פטור, ווייל דאס איז נישט maximize די weight. so לאמיר זען די גמרא. איתמר אביי אמר קשה כמשא תנן, רבא אמר קשה למשא תנן. אז וואס? אביי זאגט, אביי אמר קשה כמשא תנן אזוי, נפחא כי תקלא, weight און volume איז בעצם זוי ווי weight. און ואם מוסיף שלושה קבין, און אויב דו ביסט מוסיף שלושה קבין אין volume, אפילו ס'גייט נישט amount ן די original weight, אפילו איך זאל זיין חייב. ס'שטייט סוף פון די משנה כמה מוסיף יהא חייב, שטייט א measurement אין volume. איז די measurement אין volume האט גארנישט צו טון מיט די amount פון weight. איז אפילו איז אויב דו ביסט מרבה שלושה קבין אין volume וואס גייט נישט amount ן די original amount פון weight, גייט אביי האלטן ביסט חייב. פארוואס? ווייל נפחא כי תקלא. פונקט אזוי ווי א בהמה האט א capacity פאר weight, האט א בהמה א capacity פאר volume. רבא זאגט ניין. קשה למשא ניין. תקלא כי תקלא. די ווארט איז אז ער האט גענומען א pound פאר א pound. און ונפחא הוה תוספת. איז וועגן דעם איז א פראבלעם. גמרא תנן, ס'שטייט אין די משנה לביא לתך חיטים, והביא לתך שעורים. וואס דאס איז א pound פאר א pound. איז פטור. עס איז נישט א pound, דאס איז measurement, דאס איז volume, איז דעמאלטס איז פטור, ואם מוסיף על משאו, אויב האט ער מוסיף געווען איז חייב. מאי לאו דשלושת קב, מאי לאו שלושת קבין, אז ער האט מוסיף געווען שלושה קבין, און וועגן דעם, און וועגן דעם איז ער חייב, ווייל ער האט מוסיף געווען אין volume. זאג מיר לויס, meaning אין volume, אפילו אין א אופן איז די משנה קען זיך אביסל אויס, די משנה obviously קען די measurements מיט די ratios, אונז deal מיר נישט מיט די סחורה, אבער basically ס'איז אז שלושה קבין איז האט נישט איז נישט די weight difference, איז אין שלושה קבין איז נאכנישט דא די weight, איז נאר דא די volume, זאג מיר מאי לאו שלושה קבין און אפילו אויך און וועגן דעם איז ער חייב. יא, און מוז זיין בזוי חייב, מאי לאו מ'רעדט פון שלושה קבין, זאגן מיר ניין מ'רעדט פון א סאה, וואס אין א סאה איז דא תקלא כי תקלא, און חוץ פון דעם איז דא אויך די נפח. זאגן מיר דאס איז נישט אמת, ווייל אויך תנא וקמא יעצט בזוי ווי א חייב ס'מוז זיין משום ר' מאיר, סאה לגמל שלושה קבין לחמור. איז ממילא זעהסטו אז מ'רעדט וויפיל איז מחייב, ביסטו חייב א שלושה קבין לחמור, וואס דאס פון דעם רעדט מען נישט שלושה קבין לחמור, וואס אויב, meaning אויב ס'איז איין ריזיגע המשך, אויב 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 די משנה איז איין ריזיגע המשך, איז basically די משנה זאגט אזוי, אז איינער זאגט חיטים און ער נעמט שעורים, איז ער, אויב איינער זאגט אז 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 חיטים און נעמט שעורים, עט ער זיין חייב, ווען עט ער זיין חייב? אויב ער איז מוסיף, כמה מוסיף יהא חייב, אויב ער איז מוסיף שלושה שלושה קבין לחמור, וואס דעמאלטס איז בעצם, ס'איז נישט דא אין דעם די weight, ס'איז נאר דא א volume difference, וואס אין דארט לאמיר זאגן וועט אויסקומען ninety five percent, ס'איז א ninety five percent amount of די weight, אבער שלושה קבין מער אין volume, דעמאלטס וועט עס זיין חייב, דאס איז א שיטת אביי. איז אויב אזוי די משנה, די flow פון די משנה איז seemed צו זאגן אביי. זאגט די גמרא, ניין נאכקומען, היכא דלא שני חיטין והביא שעורים, היכא דלא שני חיטין, חיטין והביא חיטין, שעורים והביא שעורים, כמה יוסיף על משאו יהא חייב, meaning, די משנה רעדט דא נישט אז דאס איז נישט קיין המשך, דא די טייל אפ, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, די ערשטע, היכא דלא שני אז וואס? חיטין און חיטין, שעורים און שעורים, דעמאלטס כמה יוסיף יהא חייב, meaning, אונזער משנה אין אנהייב זאגט איין הלכה, ער האט געבעטן חיטים און האט גענומען שעורים, לויט רבא רעדן מיר אונז יעצט, יא ווייל אביי האבן מיר שוין געזען זיין מהלך, אביי זאגט אז די משנה פון top to bottom איז איין ריזיגע הלכה, און די הלכה זאגט אז volume איז equal און א פראבלעם אזוי ווי weight, meaning אפילו עס האט נישט די זעלבע weight, אויב עס האט דריי קבין מער אין volume ביסטו חייב regardless of די amount of weight, רבא זאגט ניין, רבא זאגט די ווארט איז weight, און ממילא אויב ס'איז א equal amount of weight איז דא מער volume, דעמאלטס וועסטו זיין חייב, איז איז פרעגט די גמרא ווי אזוי לערנט רבא די משנה, איז רבא שניידט די משנה אין האלב, די ערשטע חלק אין די משנה רעדט ווען מ'האט געטוישט חיטים שעורים וואס וועט זיין דעמאלטס, די צווייטע האלב אין די משנה רעדט מ'האט נישט געטוישט, איך האב גענומען חיטים, יעצט איך האב צוגעלייגט חיטים, וויפיל חיטים דארף איך צולייגן וואס דעמאלטס זאל איך זיין חייב, דאס דאס איז וואס די גמרא באדערט, דלא שני, חיטים והביא חיטים, שעורים והביא שעורים, דעמאלטס קען מען חייב, beautiful, יא. תא שמע, לביא לתך והביא שש עשרה והביא שש עשרה שעורים חייב. איז דאס איז measurements וואס זעט זיך אויס איז נאר consistent מיט איז ער געברענגט 16, זאג מיר הוא שלושת קבין וועט ער זיין פטור. איז דאך א קשיא פאר אביי, ווייל אביי האלט אז אין אזא case היות ס'איז דא מער נפח וועט ער זיין חייב, ותרגמה אביי במחיקתא אז ס'איז א גרויסע באלאגאן דא אין רש"י, אז ס'איז א קלענערע measurement, און ממילא basically די volume איז אראפגעדרוקט somehow, ס'איז דא ווייניגער volume. תנו רבנן, קב לכתף, איינער א א א סאבעל, ווי הייסט א סאבעל? אויף כ'ווייס נישט קען נישט א נאמען, א שלעפער basically, א איינער וואס שלעפט, יא, אזא moving guy, איינער וואס שלעפט אויף זיין רוקן, אויף זיין, א כתף, יא, so ער שלעפט, אויב מען לייגט אים צו א קב צו פאר א כתף איז מען חייב. אדרב, א measurement פאר א עריבה, א עריבה איז א קליינע boat. כור פאר א ספינה וואס איז א גרעסערע boat. שלושה כורים לבירנא גדולה פאר א ריזיגע boat. so דאס זענען אלע measurements וויפיל מען לייגט צו צו אדער א כתף אדער די דריי sizes boats וועט מען זיין חייב. אמר מר קב לכתף. זאג מיר איך פארשטיי נישט די גאנצע חיוב דא. דא דא א שלעפער מענטש איז די ער האט א capacity whatever it is. די לייגסט צו א קב. ס'איז צו heavy, לייג עס אראפ. וואס בין איך חייב צו צאלן אויב דיין רוקן messed up א slip disc יעצט האסטו טענות אויף מיך ווייל איך האב דיך יעצט געמאכט, איך האב דיך נישט גארנישט געמאכט, דו ביסט א נארמאלע, א חמור, א חמור קען נישט זאגן, איז וועגן דעם א חמור דארפסטו צאלן, אבער א מענטש א בר דעת, ס'איז צו heavy פאר דיך, unload, ווער לאזט דיך נישט? דו קענסט נישט יעצט נעמען און נאכדעם האבן טענות אויף מיך, דאס איז נישט אויסגעהאלטן. זאג מיר ביסט גערעכט. זאג מיר אמר מר קב לכתף אם איתא דלא מצי ביה בר דעת לישדי ווארף עס אראפ וואס איז דיין issue? אמר אביי בשחבתיה לאלתר ביסט גערעכט אבער די פראבלעם איז ער שטייט דארט און איך load אים ארויף דארט אויפן רוקן איך לייג און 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 בום ער טראסקעט איז דעמאלטס וואס? מיניק האט נישט געהאט קיין צייט ער האט זיך נישט גערוקט בכלל so ער האט נישט געהאט קיין צייט איך האב בעצם ארויפגעלייגט אזויפיל weight אז he fell under his weight גלייך דעמאלטס ביסטו חייב וויפיל ביסטו חייב? קב לכתף. רבא אמר, אפילו תימא שלא חבטו לאלתר, לא צריכא אלא לאגרא יתירא. בעצם די חיוב דא, מען רעדט נישט פון א חיוב פון נזיקין, עס איז אים גארנישט געשען, זיין רוקן איז פערפעקט. די חיוב דא איז אז ער בעט מער געלט. ער קומט די נעקסטע טאג, ער זאגט ער בעט מער געלט פארוואס? ווייל מיין פרייז איז פאר whatever weight, איך האב גענומען מער, איז וויפיל האט ער א טענה? קב לכתף האט ער א טענה. okay. רב אשי אמר, צוריק צו די ערשטע תירוץ, און איי דו זאגסט אז ביסט א בר דעת לייג עס אראפ, ער זאגט איך האב נישט געהאלטן אז עס איז צופיל weight, איך האב נישט געהאלטן אז עס איז צופיל weight, איך האב געהאלטן אז איך בין שוואך, איך בין נישט גענוג געשלאפן נעכטן נאכט, פשט ער ווייסט נישט פארוואס ער איז אזוי שוואך, so איין סברה זאגט דו האסט גענומען צופיל, די אנדערע זאגט okay איך בין obviously איך בין obviously נישט געשלאפן גענוג, איז וועגן דעם דו קענסט נישט האבן קיין טענה אויף אים ווארף עס אראפ, ווייל מהיכי תיתי איז די weight, אפשר איז עס מיך. פיין. רב אשי רב אשי אמר הוא סבר חולשא הוא דנקיט ליה. כור לספינה שלוש כורין לבירנא גדולה, אמר רב פפא שמע מינה, סתם ספינות בת תלתא כורין. אז אויב די פראבלעם איז יא אז א סתם ספינה קען נעמען דרייסיג כור, ווי ווייס איך? ווייל אויב די שיעור איז אייביג איין דרייסיגסטל איז איז פון דעם אז אויב מען לייגט צו א כור צו א average boat זעסטו אז זיין capacity נארמאל איז דרייסיג כורין, זאגט גמרא למאי נפקא מינה? למקחי ממכר, אויב איינער קויפט א boat פון א צווייטן, אויב איינער קויפט א boat פון א צווייטן איז דעמאלטס דארף ער זיכער מאכן אז עס האט א capacity, נישט ער דארף זיכער מאכן, ס'איז. ער האט בעצם געקויפט א boat וואס האט א capacity פון 30 כור און אויב נישט איז א מקח טעות. פיין. כל האומנין שומר שכר הן. אלע אומנים, א אומן, מען רעדט פון א קבלן, איך האב געגעבן מיין זייגער צו א watchmaker, גראדע, true story, שוין פיר חדשים שפעטער איך האב עס נישט צוריק באקומען, אבער א אומן איז א שומר שכר. פארוואס? ווייל ער ווערט באצאלט. יא, יעצט, די שאלה דא איז אזוי, ער האט אין זיין shop האט ער אסאך מענטשנ'ס חפצים, וואס איז די relationship פון די אומן מיט די מענטשנ'ס חפצים? איז היות ער ווערט באצאלט, יעצט יש לעיין בזה, ווייל ער ווערט דאך נישט באצאלט צו היטן, ער ווערט באצאלט פאר זיין labor, אבער דאס גייט די גמרא רעדן פון, אבער כל אומן שומר שכר, איז דהיינו זענען חייב אין גניבה ואבידה. וכולן שאמרו טול את שלך והבא מעות שומר חינם, אבער אויב זאגט ער come pick it up און צאל, איז יעמאלט ווערט ער א שומר חינם. שמור לי ואשמור לך, דאס איז די ultimate quid pro quo, דו היט פאר מיך, איך וועל היטן פאר דיך. דו איז דעמאלטס איז קומט אויס פארוואס היט איך פאר דיך, איך היט דיך נאר פאר דיך ווייל דו גייסט היטן פאר מיך, איז דאס הייסט א שומר שכר, איך ווער באצאלט, וויאזוי ווער איך באצאלט? דורך די services וואס דו גייסט מיך טון, איז דאס איז א שומר שכר. שמור לי ואמר ליה, איינער זאגט אים שמור לי, און יענער זאגט אים הנח לפני, לייג עס אראפ, לייג עס ביי מיך, דאס מיינט אז מקבל געווען שמירה, די ווערטער הנח לפני איז קבלת שמירה, מיט דעם איז ער געווארן א שומר חינם. הלוהו על המשכון, יעצט איך האב דיך פארבארגט טויזנט דאלער, דו האסט מיך געגעבן דיין זייגער, און יעצט האב איך דיין זייגער ביי מיך אינדערהיים, וואס איז מיין relationship מיט דעם זייגער? בין איך א שומר שכר? רבי יהודה אומר, הלוהו מעות ווענדט זיך, הלוהו מעות שומר חינם, הלוהו פירות שומר שכר. דאס איז נאר ביי וימות, ביי פירות איז אנדערש. איז בקיצור דאס איז מיר אלץ זענען די גמרא, אבער שאול אומר, רשאי אדם להשכיר משכונו של עני להיות פוסק בו לחדו מפני שכמי שאבידה. אז לאמיר זאגן די עני האט מיך געגעבן א א tool set פאר א משכון, און איז יעצט האב איך רעכט צו עס פארדינגען און פאר אנדערע מענטשן, און די געלט קען איך deduct ן פון די חוב. בעצם איך טוה פאר די עני א גרויסע service אין דעם. אים איך געגעבן זיין זיין tool set, און איך טשארדזש פאר דעם דרייסיג דאלער א טאג, און איך וועל עס טוהן פאר א יאר צייט, האט די עני אפגעצאלט די חוב, ס'איז א מחיה, ס'איז א מורא'דיגע חסד וואס דאס איז. זאגט די גמרא, לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע הלכה כל האומר שומר שכר אין. למה משנה דלא כר' מאיר? אונזער משנה איז נישט ר' מאיר. יעצט, די משנה זאל נישט זיין ווי ר' מאיר, איז א גרויסע פראבלעם. פארוואס? קוק, תוס' איז גירסא אביסל אנדערש, נימא תנן, תנן איז סתמא דלא כר' מאיר. אונז ווייסן מיר די גאנצע שס, סתם מתניתין ר' מאיר, סתם משנה איז ר' מאיר, ס'איז זייער נישט געשמאק צו זאגן אז סתם משנה איז נישט ווי ר' מאיר, ס'האט צו טון גראדע מיט לג בעומר, coming up, רבי עקיבא אנהייב מסכת מגילה, די ערשטע עמוד, הייסט רבי עקיבא סתימאה. איז די גמרא רופט אים רבי עקיבא סתימאה, רבי עקיבא דסתם. און פארוואס רבי עקיבא דסתם? ווייל כל סתמין תלמידיו היו, אלע סתמין, ווער זענען די סתמין? סתם משנה איז ר' מאיר, סתם ספרא איז, סתם ספרי איז רבי שמעון ווייס איך, סתם ספרא איז רבי יהודה, און סתם, איז נאך א סתם. רבי יוסי איז אויך עפעס א סתם. בקיצור אלע סתם, again, וואס דאס מיינט איז, ווען מ'זאגט אזא זאך, ס'מיינט אז basically די תורה וואס אונז האבן היינט איז אלץ פון רבי עקיבא, אבער ס'מיינט אז יעדער וואס האט געש. אלעס וואס איז דא significant, א סתם משנה איז ר' מאיר, ווייל רבי, רבינו הקדוש איז געווען א תלמיד פון ר' מאיר. so וועגן דעם, ער האט געזאגט וואס דער רבי האט געזאגט איז אייביג די, די אן קיין נאמען, יא, ווייל דאס איז, דאס איז כאילו, דאס איז די תורה. ס'איז א מורא'דיגע זאך, אבער אויב אלע סתמים איז תלמידים פון רבי עקיבא, ס'מיינט basically די גאנצע תורה וואס אונז האבן היינט איז basically קומט פון רבי עקיבא. איז ס'קען נישט זיין א סתם משנה לא, נישט קען נישט זיין, ס'איז זייער נישט געשמאק א סתם משנה דלא כר' מאיר. פארוואס איז א סתם משנה לא כר' מאיר? ווייל דתנן, דתניא, שוכר כיצד משלם. וואס איז די הלכה פון א שוכר? so אונז ווייס מיר ס'איז דא שומרים איז דא צוויי, ס'איז דא צוויי שומרים, ס'איז דא א שומר חינם מיט א שומר שכר, ס'איז דא צוויי מיני שומרים. איז נאכדעם איז דא איינער וואס בארגט. איז איינער וואס בארגט ווערט automatically א שומר, און ער ווערט די מערסטע חמור פון אלע שומרים. איז די דריי שומרים שטייט אין די פסוק. די שאלה איז א שוכר וואס ער איז ענדליך צו א שואל, אין די fact אז ער נוצט עס, יא די אנדערע שומרים נוצן עס נישט, אבער ער צאלט פארן עס נוצן, ער איז נישט קיין שואל, איז נישט, די סברא איז ער זאל נישט זיין חייב אזוי ווי א שואל, ווייל שואל סוף כל סוף נעמט עס בחינם, איינער נעמט עס בחינם איז איז ער מחיוב אונסים. א שוכר צאלט, איז וואס וואס איז די שוכר מחיוב? איז א מחלוקת רבי יהודה ר' מאיר, צו א צו א שוכר איז שומר חינם, צו שוכר שומר שוכר כיצד משלם, ר' מאיר אמר כשומר חינם רבי יהודה אמר כשומר שכר. למעשה איז דא אין אונזער משנה איז שטייט לכאורה אז א שוכר איז א שומר שכר, פארוואס? ווייל ס'שטייט דאך אז א אומן, מ'רעדט פון א אומן, אבער א אומן איז אביסל ענדליך צו א אומן, ווייל סוף כל סוף א שוכר טאקע נוצט עס, אבער ער צאלט פאר דעם, און די אומן אויכעט, די אומן ער האט טאקע א געוויסע הנאה דערפון, אבער מען צאלט אים פאר די הנאה, so די הנאה קענסטו ארויסרעכענען. זענען ביידע די זעלבע זאך, א שוכר האט הנאה פון די חפץ, אבער פאר זיין הנאה compensate ער, דאס האט נישט מיט די שמירה, א שומר שכר, פארוואס ביסטו חייב גניבה ואבידה, און די שומר חינם נישט? ווייל כ'האב דיך געצאלט עס צו היטן, right? כ'האב דיך געצאלט, אויב איך האב דיך געצאלט ביסטו מער מחיוב. די זעלבע זאך זאג איך פאר די שוכר, אז דו האסט הנאה, האסט הנאה ביסטו מחיוב, זאגט ער שכוח, די הנאה האב איך געצאלט פאר. זאגט רבי יהודה, נישט קיין נפקא מינה, ביסט גערעכט האסט געצאלט פאר דעם, אבער סוף כל סוף האסט הנאה ביסטו חייב, די זעלבע זאך די אומן, די אומן ער קומט אין בית דין און מ'זאגט ביסט א שומר שכר, פרעגט ער וואס בין איך שומר שכר, זאגט ער ווייל מ'האט דיך געצאלט, ש ש מ'האט געצאלט, מ'האט געצאלט אזוי ווי די מעשה מיט מיכאל, יא וויפיל מיכאל פאר חתונה אכצן הונדערט דאלער, יא אזוי יא, האב שוין גערעדט פון די מעשה, זאגט ער אפשר געבסט מיר א discount, זאגט ער וואס הייסט ס'קאסט דאך מיך פופצן הונדערט, איז עפעס דארף דאך א איד מאכן פרנסה, איז אבער א אומן מען צאלט דאך אים פאר די פאר די עס קאסט דאך אים פופצן הונדערט, עס קאסט אים טאקע, איז די labor compensate מען אים פאר, איז וואס איז די הנאה? איז די זעלבע זאך, איז אויב היות סוף כל סוף באקומסטו געלט, איז ביסטו א שומר שכר. איז דאס איז נישט ווי רבי דאס איז נישט ווי ר' מאיר. זאגט מיר ניין, אפילו טעם ר' מאיר בהאי הנאה דקא שביק כולי עלמא והגה ליה לדידיה, הוי הוי עליה שומר שכר. זאגט מיר ס'איז דא דא עפעס אנדערע הנאה, ווייל סוף כל סוף קען זיין בעצם די משנה גייט ווי ר' מאיר אז סתם שוכר איז א שומר חינם. דא איז אנדערש פארוואס? ווייל סוף איז דא אזויפיל watchmakers אין town, ער האט מיך גענומען, ער געבט מיך פרנסה, די עצם דאס איז דאס גופא איז א הנאה, כ'האב מער Google reviews, כ'האב מער. איך האב מער ביזנעס, סתם די עצם זאך איז ער trust מיך, די trust וואס ער געבט מיך דאס איז א form פון compensation וואס לוינט זיך דאס. זאגט די גמרא, די זעלבע זאך איז פארקערט אויך, אי הכי שוכר נמי בההיא הנאה דקא שביק לעלמא ומגי ליה לדידיה הוה ליה שומר שכר, איך קען זאגן פארקערט אויך, ער האט א ער האט א קאר, ער קען פארדינגען פאר גאנץ לעיקוואד, ער האט פארדינגען פאר מיך, אה, סתם וואלט ער נישט פארדינגען פאר יעדע מענטש, פארדינגען פאר מיך, איז אפשר וועגן דעם וואלט איך געזאגט ביי יעדע שוכר ווערט automatically א שומר שכר. איז וועגן דעם דער תירוץ out the window. און אפילו תימא ר' מאיר א אנדערע תירוץ. בההיא הנאה דקא יהיב ליה טפי פורתא, הוה ליה שומר שכר. א אומן, דאס איז די 300 דאלער factor פון מיכאל. די די סוף כל סוף, א אומן געבט מען אביסל מער. ס'איז נישט פשט דאלער פאר דאלער פאר labor. ס'איז דא א labor cost, און נאכדעם איז דא נאך אביסל וואס מען געבט. דער נאך אביסל, דאס איז נישט דיין labor, פארוואס איז דארט איז דא הנאה, און יענע הנאה ביסטו א שומר שכר. זאגט גמרא שוכר נמי, מי לעסקינן דקא משוי ליה טפי פורתא, ווען דו קומסט צו א car rental, איך ווייס אין ארץ ישראל אין אלבאר איז געווען דער לעצטער מענטש, מען פלעגט אים אריינלייגן דארט, ער ארבעט שוין נישט דארט, קען זיין וועגן דעם, פלעגט אים אריינלייגן דארט א הונדערט שקל, פלעגט ער דיך upgrade ן א upgrade, פלעגט ער אראפנעמען די underage fee, כל מיני זאכן וואס ער פלעגט טון, איז די discount, די discount איז איז אויך עפעס א, האט ער דיך געגעבן, איז אין הכי נמי דו ביסט געווארן, דו האסט דו האסט געצאלט פאר פאר דיין הנאה פון עס נוצן, אבער דו ביסט געווארן discounted אויך, איז אויב דו ביסט געווארן, אויב די סברה ביי א אומן איז אז דא די 300 דאלער factor, איז ביי דארט איז אויך דא די factor פון אראפ, די פארקערטע וועג, איז אויב אזוי זאל יעדער שוכר זיין א שומר שכר. זאגט די גמרא פיין, אויך די אטא און נעקסטע תירוץ, און אפילו תימא ר' מאיר, בההיא הנאה דקא כפיס ליה אגרא ולא בעי למעיל למיפק זוזי, הוה ליה שומר שכר. אה, און דער תירוץ בלייבט אז סוף כל סוף, אנדערש ווי מיכאל וואס דארף קומען זיך שלעפן צו א חתונה, דער אומן ארבעט ביי אים אינדערהיים, ער ארבעט ביי אים אינדערהיים, ער האט די חפץ ביי אים, ער דארף נישט נאכלויפן, ער דארף נישט גיין קיין ערגעץ פאר זיין פרנסה, ער ארבעט אינדערהיים, יענער דארף קומען צו אים, ער האט אויך, ס'איז דא אויך א געוויסע נקודה אז ער גייט, יענער גייט אים ברענגען די געלט ווייל ער וויל דאך קומען אויף pick ן די חפץ, דאס איז בעצם די נעקסטע גמרא, אבער די עצם זאך אז מען דארף קומען צו אים איז דאס איז דאס איז שוין א דאס איז שוין א הנאה און וועגן דעם איז איז ער א שומר שכר. פיין. זאגט די גמרא אבער יא. קיצור ער דארף נישט נאכלויפן קיינעם פאר געלט אויך נישט, יא. okay. יא. עס קוקט מיר אויס אין די תירוץ, פיין. איבעית אימא, כדמחליף רבה בר אבוה ותנא, איז דא אסאך א סימפלער וועג צו approach ן דעם משנה, און דאס איז, טויש די נעמען. רבה בר אבוה האט געהאט א אנדערע מסורה אויף דער ברייתא, ותנא, שוכר כיצד משלם, ר' מאיר אומר כשומר שכר, gorgeous, רבי יהודה אומר כשומר חינם, מיט דער משנה כר' מאיר, מורא'דיג וואס קען זיין בעסער. וכולן שאמרו תולדות שכבו במעות שומר חינם. נאר זייגער איז. אה מחיה, מורא'דיג. קען זיין א גאנצע בלאט. וואס? איז, וואס איז די הלכה? ער זאגט, pick it up, it's ready for pickup, דאס איז די message, it's ready for pickup. די רגע וואס ער זאגט it's ready for pickup, ווערט ער אויס שומר שכר, און ער ווערט שומר חינם. יעצט די גמרא גייט אריינגיין מורא'דיג שטארק אין די ווערטער וואס ער נוצט, ווייל דא אין די משנה זאגט ער it's ready for pickup, און your balance איז כך וכך. ס'איז זייער אנדערש ווי זאגן your balance איז כך וכך און come pick it up. די חילוק איז ווייל אין די ערשטע case זאג איך pick it up, די צווייטע case זאג איך אז איך נוץ די חפץ אלס leverage ביז דו גייסט מיך צאלן. און אין אזא case וועסטו בלייבן שומר שכר ביז דו ווערסט געצאלט. דאס איז בעצם וואס מ'גייט דא אויסרעדן, און יא, תנן התם, אבער פארדעם גיי מאך א detour. תנן התם אמר ליה שואל שלך, ושלחה ומתה חייב וכן בשור שמחזירו. די הלכה איז אזוי, א שואל איז חייב באונסים. איך וויל בארגן דיין גראז שניידער. יא, דאס איז דאך די ultimate זאך וואס מענטשן ווילן בארגן, ער וויל נישט, ס'איז נקמה, ער זאגט יא, פיין, ער וויל בארגן די גראז שניידער. זאגט ער אים שיק עס מיר, שיק עס מיך. איז די רגע וואס די שליח פון די שואל נעמט די חפץ אין די משאיל, ווערט ער מחיוב אין אונסים. ווייל דעמאלטס ווערט ער א שואל. פיין. די זעלבע זאך איז צוריק. ווען ער. נישט נישט קיין נפקא מינה. ס'איז די שליח פון די משאיל וואס די שואל האט געזאגט ער זאל אים שיקן. נישט קיין נפקא מינה. אויב די שואל האט געזאגט אז משאיל שיק עס מיך מיט א שליח, איז די מינוט וואס ער איז די מינוט וואס ער נעמט עס אויפן וועג, אויב ס'גייט זיין א אונס אויפן וועג, איז די שואל liable פאר דעם. די זעלבע זאך זיין פארקערט, אויב די משאיל האט געזאגט שיק עס מיך צוריק און ער שיקט עס צוריק, איז דעמאלטס אויפן וועג צוריק איז ער שוין פטור. אמר רפרם בר פפא, אמר רב חסדא, לא שנו אלא שהחזירו תוך ימי שאילתו, אבל לאחר ימי שאילתו פטור. די גאנצע זאך. אז נאר אויפן וועג ווערט ער פטור, דאס איז נאר תוך כדי, תוך כדי, לאמיר זאגן איך בארג דיך, איך בארג די גראז שניידער פאר דרייסיג טעג, two weeks in, איך האב שוין געטון אלץ וואס איך דארף טון, איך שיק עס צוריק, און דו שיקסט מיך א שליח, whatever, איך שיק עס צוריק, דעמאלטס ווער איך ערשט פטור ווען יענער נעמט עס ארויס פון מיין הויז, דעמאלטס בין איך געווארן אויס שואל, אבער אויב איך האב עס געבארגט פון דיך פאר דרייסיג טעג, די מינוט וואס די דרייסיג טעג איז גע clocked over, ווער איך אויס שואל, איך טאר שוין נישט נוצן, און היות איך טאר עס שוין נישט נוצן, איך ווער אויס שואל, בין איך שוין נישט responsible אויף דעם. וואס איך גיי ווערן, וועט מען שוין זען. א שואל בין איך נישט. איז די רגע וואס, די רגע וואס איז אויס, די רגע וואס איך בין אויס שואל, האב איך שוין נישט די liability פון א שואל. איך דארף עס נישט שיקן, עס דארף זיך נישט טוישן, איך דארף נישט שיקן קיין message, איך דארף גארנישט. ס'געשעט automatically. פרעגט ער, מתיב ר' נחמן בר פפא, האט ר' נחמן בר פפא, זיין ברודער קען זיין, האט געפרעגט פאר רפרמ'ן, האט ער אים געפרעגט, איך פארשטיי נישט, וכולן שאמרו תולה שלך ובמעות, שומר חינם, אויב ער שיקט א שליח און ער זאגט אז תולה שלך ובמעות, דעמאלטס ווערט ער א שומר חינם, אבער הא גמרתיו, שומר שכר, איז פשטות, אויב ער זאגט איך האב געענדיגט, און ער זאגט נישט תולה שלך, תולה שלך מיינט איך וויל נישט די חפץ מער, דעמאלטס האט ער זיך אפגעזאגט, אבער וואס אויב ער זאגט זיך נישט אפ, ער זאגט plain, איך האב געענדיגט, קענסט קומען אויף, meaning וואס ליגט אין דעם איז פארשטייט זיך קענסט קומען אויפ pickן צאלן whatever it is, אבער ס'איז נישט געווען דא די תולה שלך, בלייבט ער א שומר שכר. עס איז נישט ווי דו זאגסט, דו זאגסט מיך אז א שואל די רגע וואס ער ווערט אויס שואל איז אויס איז אויס אויס liability, דא זעט נישט אויס אזוי, דא זעט אויס אז אויב ער האט נאר געשיקט א message גמרתיו, וואס דעמאלטס האלט ער נאך אן צו דעם בעצם אפילו ער האט געענדיגט זיין ארבעט, איז די הא גמרתיו שומר שכר, זאג מיר ניין, נישט נישט די דיוק, גמרתיו איז אויך א שומר חינם, נאר וואס זאלסטו יא מדייק זיין, הא הבא ומעות ותולה שלך, איז דעמאלטס שומר שכר, אבל גמרתיו מאי שומר חינם. איז יא איז דאס איז וואס איז consistent וואס האסט פריער געזאגט אז אויב אויב ער זאגט pick it up צאל איז דעמאלטס איז ער שומר חינם ער וויל עס שוין נישט ער האט זיך אפגעזאגט און די אמת איז נישט נאר אפילו ער זאגט דאס אויב ער האט געזאגט איך האב געענדיגט די רגע וואס ער האט געענדיגט איז ער בעצם געווארן אויס אומן ער איז געווארן אויס אומן פון וואס ליגט עס ביי אים אינדערהיים איז ער שומר חינם האט גארנישט מיט דעם. ער האט שוין ער האט שוין געענדיגט מיט דעם. ווען וועט ער בלייבן שומר שכר? ווען ער זאגט די balance איז פופציג דאלער, you can come pick it up. וואס דעמאלטס נוצט ער די חפץ אלס leverage פאר די געלט, דעמאלטס האט ער נאך הנאה פון די חפץ, דעמאלטס איז ער נאך אלץ א שומר שכר. זאגט מר אי הכי אדתני וכולן שאמרו תולה שלך ובמעות שומר חינם, נשמעינן גמרתיו וכל שכן תולה שלך. אויב אזוי, פארוואס זאגסטו מיך תולה שלך? זאג מיך סאך א גרעסערע חידוש. אפילו איך זאג דיך נישט תולה שלך, אפילו איך זאג דיך גמרתיו, און איך רעד נישט בכלל פון עס נעמען, איך זאג זיך נישט אפ דערפון, איך זאג נישט come pick up I don't want it anymore, איך זאג נישט די מיני זאכן, תולה שלך מיינט I don't want it anymore, איך וויל עס נישט. איז דאס, דאס איז פשוט אזוי ווערט א שומר חינם. אבער פארוואס זאגסטו דאס? זאג אפילו איך האב געענדיגט. איך האב געענדיגט וואס דאס בעצם סאך א גרעסערע חידוש צו זאגן אז ער ווערט אויס שומר שכר, איז זאל די משנה רעדן פון די case. זאגט גמרא ניין, ס'איז דא עקסטערע חידוש, זאגט גמרא תולה שלך איצטריך ליה, סלקא דעתך אמינא שומר חינם נמי לא ליהוי, קא משמע לן. כ'וואלט געוואלט מיינען אז אז ס'איז דא, ס'איז דא אפאר levels, יא, meaning, ער הייבט אן אלס א שומר שכר, ער זאגט גמרתיו, איז יעצט איז ער געווארן אויס שומר שכר, געווארן א שומר חינם. אבער אויב ער זאגט תולה שלך, דאס מיינט, נעם עס אוועק פון מיך, איך וויל עס נישט האבן בכלל, דעמאלטס איז ער בכלל נישט קיין שומר, ער האט זיך אפגעזאגט פון דיני שומרים בכלל, גמרא ניין, תולה שלך האט א חידוש אין דעם אז ער נאך אלץ א שומר חינם. על כל פנים, א אומן איז א שומר שכר, ווילאנג ער ארבעט. די רגע ער ענדיגט ארבעטן, איז ער געווארן א שומר חינם. און איז א שומר חינם אפילו ער זאגט תולה שלך בלייבט ער א שומר חינם. אויב ער זאגט הבא ומעות תולה שלך, דעמאלטס איז ער א שומר שכר. איכא דאמרי, אמר רב נחמן בר פפא, אף אנן נמי תנינא, אז נאך, meaning דאס איז די זעלבע סוגיא נאר אויף א אנדערע אופן. אז איכא דאמרי די סוגיא איז צוגעגאנגען אנדערש, אז נאך ער געהערט די ברידער זאגן די הלכה, האט ער געזאגט אה, זיי האבן געלערנט אזא משנה, אף אנן נמי תנינא וכולן שאמרו תולה שלך ובמעות שומר חינם, מאי לאו הוא הדין גמרתיו, האט ער אים געזאגט ניין, א ראיה האסטו נישט, לא, תולה שלך שאני, איז תולה שלך, meaning, יא די conversation איז געגאנגען אנדערש, אז איך ברענג דיך א ראיה צו דיין הלכה וואס דו זאגסט אז א שואל לאחר ימי שכירות איז פטור, איך האב א ראיה פון דא אז גמרתיו איז די זעלבע זאך, ניין, למעשה איז נישט די זעלבע זאך, א ראיה קענסטו נישט ברענגען. הנה בר מרימא. קמיה דרבינא רמי מתניתא אהדדי. הנה בר מרימא האט געפרעגט אין front פון רבינא, ער האט געלערנט ביי רבינא, האט ער געפרעגט א סתירה פון אונזער צוויי משנה'ס, און ער האט געזאגט אזוי, ומשני, און ער האט געענטפערט. וואס איז געווען די קשיא? תנן, וכולן שאמרו תולה שלך ובמעות שומר חינם, והוא הדין פשוט, לכאורה, גמרתיו. נישטא קיין חילוק פון פון תולה שלך און גמרתיו. ורמינהו, אמר ליה שואל שלח ושלך, אם מתה חייב חמשה שמחזירה, ומשני. אזוי די אזוי די סוגיא צוגאנג, און משנה האט ער געענטפערט, אמר רב אמר פפא אמר רב חסדא לא שנו אלא שכתוב כבש לוזר, ודאך שמש לוזר פטור. ס'איז בעצם דריי אדער פיר versions פון די זעלבע סוגיא, די זעלבע קשיא תירוץ די זעלבע מסקנא, למעשה יעדער בלייבט מיט די זעלבע מסקנא וואס אונז האבן געזען, אז גמרתיו האט די זעלבע דין ווי תולש שחל, ביי ביידע פון זיי ווערט ער א שומר חינם, און דאס אלץ בעצם איז ענדליך צו דינען פון א שואל, אז נאך די ווען די תקופה, ס'ענדיגט זיך די תקופת השאילה, ווערט ער ווערט ער אויס שואל אויפן פלאץ, און די איינציגסטע מאל וואס מ'דארף צוקומען צו די שליח מעשה איז נאר ביי תוך ימי שאלה. איבעיא, ווען איך זאג פטור, וואס די די שואל האבן מיר געשמועסט ווערט פטור, ער ווערט פטור פון וואס? פטור משואל וחייב כשומר שכר, או דילמא שומר שכר נמי לא הוי און ער איז א שומר חינם. יא די שואל האבן מיר דאך געשמועסט אז די שואל ווערט א ער מעג עס בארגן פאר דרייסיג טעג, נאך דרייסיג טעג ווערט ער אויס שואל אויף דעם, וואס איז ער יא? איז איז ער א שומר שכר אדער שומר חינם? זאגט די גמרא, אמר אביי מסתברא פטור משואל וחייב כשומר שכר, הואיל ונהנה מהנה. פארוואס? ער זאגט סוף כל סוף, ער איז נישט קיין חזיר, ער האט דא הנאה געהאט, איז מסתבר הואיל ונהנה, ער האט דא הנאה געהאט פאר חודש צייט, איז ער מסכים צו ווערן אויף דעם א שומר שכר, איז הואיל ונהנה מהנה, יא, ס'גייט דאך ביידע וועגן, ונתנו גייט אהין און צוריק, איז ער האט באקומען, גיבט ער צוריק אז ער ווערט א שומר שכר. תניא כוותיה דאמימר הלוקח כלים מבית האומן לשגרן לבית חמיו, איינער נעמט כלים, ער קומט אן צום אומן און ער זאגט אים איך דארף א איך דארף jewelry, א לייכטער, whatever איז, מ'דארף שיקן צום כלה. יעצט די פראבלעם איז די כלה איז picky, און קען זיין זי וועט עס נישט ליב האבן, וואס זאל מען טון דעמאלטס? איז האט ער געמאכט א return policy, no problem. איז תניא. טא וואס דארף מיינען? אז וואס? אז הואיל נהנה מהנה לכאורה, הלוקח כלים מבית האומן לשגרן לבית חמיו ואמר לו, אם מקבלין אותן ממני אני נותן לך דמיהם, אויב זיי נעמען עס אן זאל מען עס ליב צאל איך, אם לאו אני נותן לך לטובת הנאה שבהן, אויב נישט גיי איך נעמען, איך גיי דיך צאלן, עפעס גיי איך דיך צאלן פאר די סערוויס, אבער וועלכע, לפי די הנאה וואס איך האב וואס דאס איז אז מען זאל זען איך בין א ברייטע חתן. so מען רעדט דא פון, מען רעדט נישט פון פארשטייט זיך די געלט, מען רעדט פון א געוויסע amount פון געלט, וואס דאס וואס דאס איז די value פון דעם אז איך בין א ברייטע מענטש. ונאנסו, בהליכה חייב בחזירה פטור, נשק און עושה זכר, אז בהליכה איז ער חייב באונס, אויף די וועג אהין איז ער חייב באונס ווייל ער איז בעצם א שואל, אויף אזוי ווייט ווי ער איז נישט קיין ווי ער האט נישט געקויפט איז ער א שואל אויף די וועג אהין, אבער אויף די וועג צוריק איז מען שוין געווארן אויס שואל ווייל ער וויל עס שוין נישט, ער דארף עס שוין נישט, אבער ער איז נאך איז א שומר שכר איז ער נאך, מפני שקנוס שכר, א שומר שכר בלייבט ער. און די same רוח איז ההוא גברא דזבין ליה חמרא לחבריה, די זעלבע idea, ער קויפט וויין, און אמר ליה קא ממתינא ליה לדוכתא פלוני, so די deal איז אזוי, איך נעם פון דיך וויין, לכאורה אויף בארג, און איך זאג, איך, ס'איז נישט בארג, איך גיי דיך צוריק צאלן די געלט, איך נעם די וויין, עס איז דא א פאר, זאגט ער, you know what, let me borrow it, איך, מיין פלאן איז, איך גיי עס נעמען קיין לייפציג, איך גיי עס דארט פארקויפן, איז אזוי, אויב פארקויף איך עס, איז דאך גוט, גיי איך דיך צאלן פאר דעם, אויב נישט, ברענג איך עס צוריק. איז לאמיר זען, איין מינוט, איז ההוא גברא דזבין ליה חמרא לחבריה אמר ליה קא ממתינא ליה לדוכתא פלוני, אי מזדמנא מטי ולא מטרינא לא ניהלך, וואס גייט דיך אן, איך ברענג עס דיך צוריק. אזל ולא אזדבנה, עס האט זיך נישט פארקויפט. ובהדי דקאתי איתנס, אויף די וועג צוריק איז געווען א אונס. איז דעמאלטס, א אונס איז דאך א שואל פטור. איז אונז האמיר דאך געשמועסט ביז יעצט, א שואל? א שואל? ניין, איך האב געמיינט צו זאגן אז א שואל לאחר ס'ענדיגט זיך זיין שאלה איז פטור. און לכאורה דא וואלט ער געדארפט זיין פטור, אבער למעשה די דין תורה קומט צו ר' נחמן, חייב וועט ער מחייב ווערן. איתיביה רבה דר' נחמן פארוואס? יא רבא פארשטייט זיך, רבא איז א תלמיד פון ר' נחמן. איתיביה רבא דר' נחמן, נאנסו, בהליכה חייב ובחזירה פטור. מפני שקנסו שכר. ס'איז דאך דא א ברייתא וואס זאגט אז אויף די וועג צוריק איז מען שוין שכר, אנצום וואלט ער געדארפט זיין פטור. זאגט ער ניין, אמר ליה חזרה דהאי הליכי, מאי טעמא, beautiful סברה, בחזרתו אתא לאשכח זבינא מי לא זבנה, איז דער חכם איינער. יענער מענטש דער חתן, ער גייט נישט טרעפן hopefully נאך א כלה אויף די וועג צוריק, און ממילא האט ער נישט וואס צו טון מיט די jewelry אויף די וועג צוריק איז ער געווארן שוין שכר. אבער דער מענטש ווען ער טרעפט איינער וואס טרעפט אים אונטערוועגנס ביי דעם קרעטשמע, און ער טרעפט אים ביים קרעטשמע אויפן וועג צוריק פון לייפציג, יענער פרעגט אים וואס ביסטו געווען אין לייפציג? זאגט ער, אה, פרעג נישט חבל, זאגט ער, וויין, איך האב דאך פונקט געוואלט וויין, ער גייט עס אים נישט פארקויפן? אוודאי גייט ער עס אים פארקויפן, און ממילא איז זיין צוריק גיין איז אזוי ווי די וועג אהין, און ממילא איז ער נאך אלץ חייב באונסים all the way through ביז ער קומט צוריק, און דאס איז אונזער דף.